Viens, ma sœur. Donne-moi la main. Faisons quelques pas ensemble. J'espère que tu n'as pas à rougir de te promener avec moi. Il n'y a que toi et moi, ici. Que veux-tu dire? Oh, je ne pense pas à mal, je t'assure. À mal? Non, vraiment pas. De toutes les satisfactions que m'a valu le spectacle du théâtre de Paris, sans excepter la joie d'avoir travaillé sous la direction d'un homme de génie comme Luchino Visconti, ni le plaisir d'éprouver chaque soir la sympathie du public à l'égard du débutant que je suis dans le dur métier de théâtre, la plus chère à mon cœur est d'avoir vu triompher Romy Schneider, avec autant de grâce que de ferveur, dans un rôle entre tous difficile. À toutes ces difficultés s'ajoutait pour elle celle de parler dans une langue qui ne lui est familière que depuis peu. On connaît le sujet de la pièce de John Ford, écrite au XVIIe siècle, dans une langue d'un lyrisme vigoureux. Annabella et Giovanni, bien que frères et sœurs, s'éprennent l'un de l'autre d'un amour si absolu que, bravant tous les interdits, ils deviennent amants. Annabella, enceinte, épouse le premier venu. Mais elle est découverte. Enfermée dans sa chambre par son mari furieux, elle paraît à la fenêtre et adresse à la nuit, au silence, une dernière prière avant sa mort qu'elle sent prochaine. Le texte français est de Georges Baume. Adieu. Plaisir. Et vous, heure fugitive, joie sans lendemain. Adieu. L'heure est venue de prendre congé du bonheur qui m'était échu. Autant, arrête à l'instant tes coursiers, que ma destinée ici s'achève, et que le siècle à venir retentisse la tragédie d'une femme qui mérita autant la pitié. Tout conspire à ma perte. À présent, je l'admets. La beauté sans la vertu débouche sur la mort. Sans avoir personne à qui parler, je parle. Ainsi, la tourterelle dans sa cage, privée de son mâle, s'adresse-t-elle aux nuages, au vent. Moi, j'épilogue sur mon abject malheur. Vois, Giovanni, de tes vertus, de mon honneur, il ne reste plus rien. Puisse ton étoile briller encore. Pour moi, l'infortune m'attendait à ma naissance. Elle m'a plus quitté. Oh, si du moins je pouvais faire que le châtiment de mon noir péché retombât sur moi seul. Si je pouvais moi seul connaître les tourments infernaux. Mon bon génie, pardonne-moi. Viens à mon secours. Fais qu'un homme des biens emprunte ce chemin. Je lui confierai ses billets, écrits de mon sang, arrosé de mes larmes. Si tu m'accordes cela, je jure que mon repentir sera entier et que j'abandonnerai sans regret cette vie durant laquelle j'étais trop longtemps comme morte. La tragédie atteint son apogée lors de la scène au cours de laquelle Giovanni, à son tour découvert, tue Annabella, la dérobant ainsi à la vengeance de son époux bafoué. Prie, Annabella. Prie. Puisque nous devons être séparés, va. Ton âme est candide. Va occuper au ciel le trône qu'on y réserve à l'innocence et à la sainteté. Prie, ma sœur. Prie. À présent, je vois ton dessein. Oh, oh mes anges bénis, protégez-moi! Protégez-moi de même. Embrasse-moi. Si l'écho de notre tendresse unique parvient au temps futur, même si les lois de la conscience ou de l'usage nous condamnent à bon droit, lorsqu'ils sauront ce qu'a été notre amour,
Peut-être cet amour effacera-t-il la honte que l'on attache à d'autres incestes. Donne-moi ta main. Comme dans ces veines aux belles couleurs, la vie coule doucement. Comme cette paume promet une belle santé. C'est une flatterie de la nature. Je pourrais la quereller pour cela. Embrasse-moi encore une fois. Et pardonne-moi. Du fond du cœur. Adieu. Tu me quittes? Obscurcis-toi, éclatant soleil. Fais du jour la nuit. Un baiser, ma sœur. Le dernier. Que veux-tu dire? Je sauve ton honneur en te tuant dans un baiser. Meurs par moi. Meurs de ma main. Je lui ai soustrait sa vengeance. L'honneur commande à l'amour. Mon frère, de ta main. Tu seras mort. Je dirai pourquoi. Je l'ai fait. Grand ciel, pardonne-lui. Et à moi mes péchés. Adieu, frère, cruel.